bir күрүден укшаттым, һәм гомерлеккә яраттым. Мин бит һине bir күрүден укшаттым, һәм гомерлеккә яраттым. Елдар үткән һайын тагыла, Күңел ныграк һиңә тартыла. Мәңге үтмәй торган, уйнап бетмәй дә торган хистәр бар икән ул дөньяла. Мәңге үтмәй торган, уйнап бетмәй дә торган хистәр бар икән ул дөньяла. Мин бит һине bir күрүдән укшаттым, һәм гомерлеккә яраттым. Мин бит һине bir күрүдән укшаттым, һәм гомерлеккә яраттым. Хистәрем, Һиңә тигән надлы һүзләрем, яныңда йылытһын, нур булып та яктырһын төндәрен һәм халкым көндәрен. Яныңда йылытһын, нур булып та яктырһын төндәрен һәм халкым көндәрен. Bir күрүдән укшаттым, һәм гомерлеккә яраттым. Мин бит һине bir күрүдән укшаттым, һәм гомерлеккә яраттым.